De minsken dy't fan 'e moarn noch besykje in plakje te krijen foar de frijmerk yn Ljouwert binne al wat oan de lette kant. In soad plakken wiene al ferjûn. Wat der moarn fertsjinne wurdt, docht der net sa ta. Weet je, het gaat me helemaal niet zozeer om de omzet, het gaat me meer om de gezelligheid. En ja, dat vind je gewoon op zo'n vrijmarkt. Het is gewoon feest. En kijk, als je iets leuks verdient hè, aan je spulletjes, is altijd wel mooi meegenomen. Het gaat me echt puur om de gezelligheid. Mar oft it sa gesellich bliuwt is mar de fraach, want de auto stiet hjir net goed. Op it Hofplein binne guon al in stap fierder. De earsten sitte der al klear foar, mei kar en al. En dêr bliuwt it net by. En dan komme noch in pear karren deroan. En fanavond noch, en der komme noch mear minsken. En dan bliuwe we hjir de hiele nacht stean. By de Aldehou wurdt al hurd wurke oan it dancefestival op Keninginnedei. En op it Saailân is it ek in drokte fan belang. Dêr is jûn in 90s feest en moarn kinne je der fergees hinne. En je hoege neat te missen fan de ynhuldiging yn Amsterdam. We hawwe der no in skerm by wêr't moarn 30 april ek it hiele kroningsgebeuren op sjen litten wurdt. It plein begjint suver al wat oranje te kleurjen. Even fierderop liket al hast in tintekampke te stean. Mar dat giet net lang goed. Want as we even letter weromkomme, blykt dat je hjir net stean meie. En op grond van APV willen ze dus niet meer dat hier gestaan wordt nu. Dat valt nu buiten het vrijmarktterrein. En as wy hjir no weigean, wat stiet hjir moarn betiid dan? Niks. We hawwe kopbewaking hjir. En dêr is net elkenien bliid mei. Jo moatte hjir no fuort, wat fine je derfan? Kloaten.